Mejuah-juah man kerina Moria GBKP kekelengen kami. I bas keleng ate Dibata si ialoken kita i bas kegeluhenta, ipejumpakenNa denga kita kerina erpalasken channel YouTube kami enda. Gelah radu ras kita senina Moriaku ersikap, erlajar, sebab labo lit kita sada pe si beluh adi la kin Kesah Si Badia si ngajari kita kerina. Hikmat sorgawi menjadi kekuatan kita untuk bisa memahami Kata Dibata si menjadi bahan PA Morianta kerina. E maka man bandu kam kerina senina Moria kami i japa pe kita tading. Amin pe Pulau Jawa nari kataken kami man bandu kerina mejuah-juah. Salam semangat, salam tangguh Moria kekelengen kami kerina. Mari sisediakan waktu kita untuk merenungken Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Moria minggu enda. Sope denga ipeseh kami renungen enda, gegehta tetap bersumber dari gegeh Dibata si berekenNa man banta, e maka ula lupa kita tetap mindo gegeh e i bas pertoton ersada kita. Bapa kami, i bas kerina perbahanenNdu si ialoken kami, bujur Tuhan, ajar kami tetap memahami, merenungkan kebenaran firman e, gelah menjadi sada rema bagi kerina kegeluhen kami, guna ipakeken kami bas kerina kecibal kegeluhen seutuhna i adep-adepenNdu. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amen. Moria kekelengen kami bas Tuhan. Kata Dibata sebagai palas perenungen i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda, erpalasken Kitab Perbahanen Rasul-Rasul pasal 10, ayat 22 seh ku bas ayat 33, ogeken kami kata enda man banta kerina. Erjabap kalak e, Kapten Kornelius nuruh kami reh ku jenda, kerina kalak Jahudi ngatakenca maka ia mehuli. Sekalak malekat Dibata nuruh ia ngundang kam ku rumahna, gelah ibegina kata i bas kam nari. Iundang Petrus si telu kalak e ku rumah dingen kesilang i rumah e i bas berngi e. Pepagina ersikap Petrus, jenari berkat ia ras si telu kalak e. Piga-piga kalak si tek i Jope nari ikut ras ia. Pepagina maka ia enggo seh i Kaisarea. Kornelius ras kade-kadena pe ras temanna meriah si enggo itenahkenna nimai-nimai kerehen Petrus. Asum bengket Petrus ku bas rumah e, reh Kornelius ngalo-ngalosa, erjimpuh ia janah isembahna Petrus. Tapi isuruh Petrus ia keke nina, "Tediskenlah, sebab aku pe manusia biasa nge." Janahna ercakap-cakap erdalan ia ku bas i je idapetina Petrus enggo nterem kalak pulung. Nina Petrus man kalak si nterem e, "Enggo ietehndu maka rikutken undang-undang kalak Jahudi, la kal kami banci bengket ku bas rumah si labo kalak Jahudi ntah pe ergaul ras ia. Tapi enggo icidahken Dibata man bangku maka la banci kukataken ise pe meluat ntah pe la bersih. Perbahan si e maka la mberat ukurku reh ku jenda asum aku idilondu. Dage genduari kusungkun kam, kai sebabna maka aku idilondu?" Nina Kornelius, "3 wari si enggo lewat, waktuna bagi si genduari e, kira-kira pukul 3 karaben ertoto aku i rumah. Paksa si e rempet tedis sekalak dilaki i lebe-lebengku, uisna erkilat. Nina man bangku, 'Pertotonndu enggo ibegi Dibata, enggo idahNa kai si ibahanndu nandangi kalak si musil. E maka suruhlah kalak ku Jope ngelegi Simon Petrus, ia kesilang i rumah sekalak tukang kulit gelarna Simon Kang. Rumah e i tepi lawit.' E maka minter kusuruh kalak ngelegi kam, janah alu meriah ukur enggo ka kam reh ku jenda. Genduari enggo pulung kami kerina i jenda i lebe-lebe Dibata guna megiken kata Dibata si isuruhNa ipesehndu." Cibarendam kata Dibata si menjadi palas perenungen si iogeken kami, erpalasken Kitab Perbahanen Rasul-Rasul pasal 10, ayat 22 seh ku bas ayat 33. Salam mejuah-juah man bandu kam kerina senina Moria kekelengen kami. Meriah ukurta, malem ateta minggu enda. Iatanken Dibata denga kita kerina ngikuti PA Moria, terlebih-lebih ersikap i bas perenungen Kata Dibata si menjadi bahan PA Morianta. E maka kekelengenku kerina, Kata Dibata enda mereken sada tema man banta i bas minggu enda, e maka beda tapi ersada. Wow, luar biasa temanta. Beda, tapi di dalam perbedaan lit kinirsadan. Apakah ini mewujudkannya hal yang gampang? Tentu gampang adi palasna kena. Tapi sangat sulit kalau tidak memiliki pondasi yang jelas dan kuat. Kerina enda sada persuruh dingen pendilo Dibata ku bas kegeluhenta. Senina Moria kami, i ja kap ndu lit si jumpai perbedaan? Ja pe lit. I bas inganta erdahin, i bas perpulungenta, i bas keluarga, i bas jabunta, sering sekali kita diperhadapkan dengan perbedaan. I bas perbedaan e, masalah kai kita berbeda? Banci selera, banci hobi, banci keinginan, banci konsep berpikir, banci penampilan, bage ka pe i bas kita bergaul. Artinya, perbedaan itu ke mana pun kita pergi pasti ada. Tapi apakah kita bisa menghindari perbedaan? Tidak. Tapi erkiteken si e, Dibata mereken sada senjatanta ngalaken perbedaan. Dibata menempatken dirita alu geget si iberekenNa, gelah i bas kita berhadapan dengan perbedaan, kita bisa mengelola dengan baik, baik perkataan, perbuatan kita, cara kita berpikir, bage pe memperlakukan orang lain. Kerina e ibereken Dibata modalta menyikapi e, gelah perbedaan e menjadikan hidup kita satu kesatuan utuh la terpisahken i bas hikmat sorgawi si ibereken Tuhan man banta. Enda perlu sipahami, enda perlu sialoken. Gelah ula kenca kari jumpa kita ras perbedaan, lanai siakap meriah. Jumpa kita ras perbedaan, enggo turah perjengilen. Jumpa kita ras perbedaan, lanai siangkan, lanai siperiahen. Ula bage, itu bukan karakter anak-anak Dibata. Tapi salah sada karakter anak Dibata ibabai kita merenungken ras ndalanken Kata Dibata si menjadi bahan PA Morianta enda. Sinen poin per poin kekelengen kami. Adi sipepayo kata enda, kita melihat sosok Petrus. Kita melihat sosok Kornelius. Petrus enda ncidahken dahin, enda me rasul-rasul si iutus, arah pengutusen e ilakokenna ras lit jaminen si erbanca ia ngasup ngelakoken ntah pe erberita si meriah, e me kap janji penyertaan Tuhan ras Kesah Si Badia si ndemi kegeluhen kerina ajar-ajar. Petrus salah sada contoh. Adi sinen kegeluhen Petrus, ya, Petrus adalah salah satu murid Tuhan Yesus si memiliki masa lalu dan memiliki pekerjaan sebelum dia bekerja, melakukan misi si isuruh Kristus i bas kegeluhenna, erberita si meriah. Penjala nurung adalah kebiasaan kehidupan si enggo mendarah daging bas ia. Tapi ketika dia ditangkap, dipanggil Kristus untuk bisa hadir erberita si meriah, kebiasaan lama dalam kehidupannya dia obah. Perjalanan kehidupanna ndahiken berita si meriah i bas doni enda ini mengalami satu proses, proses demi proses dalam kehidupannya. Seh maka titik terakhir yang boleh dia lakukan adalah ketika dia menyerahkan hidupnya dan hidup dalam pembaharuan Roh Allah, teridah ulih pendahin e luar biasa nterem kalak si tek i bas dahin erberita si meriah si ilakokenna. E makana i bas si enda ka ise ka Kornelius. Kornelius erpalasken bahanta enda, latar belakang kehidupannya dia bukan orang Jahudi, tapi dia sangat memiliki perhatian kepada kalak Jahudi, terkhusus kalak si musil. Enda kai si ilakokenna? Kornelius adalah kalak si tek man Dibata. E maka sangat peduli dan empati untuk membantu orang yang susah. Terlebih-lebih kalak si susah e, e me kalak Jahudi. Artina antara non-Jahudi ras Jahudi i jenda, buktina ia kalak si erkiniteken tidak membatasi ruang gerakna guna nehken penampat ras keleng ate. Em ulih kiniteken Kornelius. Jadi kerina enda enggo mendarah daging si ilakokenna ras seisi jabuna, guna ngelakoken perbahanen si mehuli, nampati ras tutus ertoto. E maka i bas sada paksa, kai si inanami Kornelius? I bas ia ertoto man Dibata, lit enda pengenehenen si ialamina. Tedis sekalak dilaki bajuna erndilap, e me kap mereken sada perintah man Kornelius, e me kap mengundang kalak guna erberita man seisi jabuna, e me kap Adi sioge i bas pasal 10 ayat si pelimaken, lit je iangkatkenna. Genduari suruhlah piga-piga kalak ku Jope guna ngelegi Simon si igelari Petrus. Ia kesilang i rumah sekalak tukang kulit gelarna pe si Simon. Legi nina malaikat Tuhan man Kornelius. E maka dengan perintah malaikat ndai kerina enda idahikenna. Isuruhna utusen si kin enda enggo tek man Dibata ka pe ngelegi Simon Petrus si kesilang i rumah Simon tukang kulit ndai. Kai gunana maka idilo? Gelah arah kehadiran Petrus seisi jabuna termasuk kade-kadena pe kerina pesikapna guna megiken pengajaren Petrus. E maka i bas ia enggo ngelegi Petrus ndai, dan Petrus merespon panggilan daripada Kornelius, ia hadir kembali ke rumah Kornelius dengan catatan, "Kerehenku ku jenda amin pe adi menurut tradisi si enggo mengikat kam, labo banci kalak Jahudi bengket ku rumah kalak si la Jahudi, bahkan enda kerina sudah diterobos, bukan tradisi yang mengikat lagi, tapi di dalam tradisi e enggo teridah sada pembaharuan yang baru." Pembaharuan si mbaru enda kekelengen kami, perjumpaan antara Petrus ras Kornelius teridah sada pelimbarui si enggo ilakoken Dibata nandangi perjumpaan e. Lanai erdobahen Jahudi atau non-Jahudi. Perbedaan itu sudah ditembus oleh satu kesatuan yang mengikat kasih ntah pe kekelengen. Sebab adi sioge i bas ayat 28, Petrus pe enggo erpengangkun. Pengajaren Dibata man bangku arah Yesus Kristus, labo iajarina aku ngataken kalak meluat ntah kalak bersih. Tapi ise saja yang membutuhkan dan rindu untuk mendengarkan kebenaran e, si rehna i bas Dibata nari, aku akan memberi diri dan ersikap guna nehken pengajaren si tuhu-tuhu e man bandu. Artina i jenda Petrus pe enggo ncidahken perukuren, perbuatan, dan pemahaman yang baru, membawa orang lain hidup di dalam Injil, ras mereken Injil e guna kalak nggeluh i bas Injil itu sendiri. Jadi Moria kekelengen kami, secara menyeluruh i jenda erpalasken kitab Perbahanen Rasul 10 ayat 22 seh 33. Yang penting kita lihat di sini adalah pertemuan kalak si berbeda latar belakangna. Kalak si berbeda pendahinna, antara Jahudi ras non-Jahudi bertemu, antara sekalak perwira ras sekalak perberita si meriah, e me rasul-rasul si jumpa i bas rumah sekalak perwira, si jumpa i bas rumah sekalak komandan, artina yang memiliki jabatan tinggi mengundang perberita si meriah. Adi sinen kerna jabatan enda, enda bertolak belakang e. Sekalak pemimpin, sekalak si kin enda memiliki kedudukan tinggi, mengundang perberita si meriah guna sikap ngaloken pengajaren si ibereken Petrus. Kai maka banci enda terjadi? Erkite-kiteken komandan e, e me kap Kornelius, dia sudah memiliki iman si enggo ieteh Dibata. Kiniteken si lit i bas Kornelius enda ibuktikenna arah engkelengi kalak si berbeda golongen ras ia, notoken kalak si berbeda golongen ras ia, nampati kalak si berbeda golongen ras ia. Kerina si ilakokenna e, Dibata sendiri enggo memperhitungkan perbuatan baik dan imannya kepada Tuhan. E maka uga maka kiniteken e semakin bages, cara Tuhan menolong Kornelius alu menghadirkan malaikat Tuhan nampati ia guna ipejumpaken ras Petrus. Jadi perjumpaan enda kerina palasna e me kap inisiatif Dibata ras kekelengen si mbelin si turah i je. Kekelengen e labo palasna kade-kade ntah pe jabatan, tapi palas perjumpaan ras turahna kiniteken e arah pengenalan Tuhan yang baik di dalam diri Petrus, di dalam diri Kornelius, ras kerina kegeluhen seutuhna si enggo mengikat perjumpaan e. Jadi kekelengen kami Moria, tema ndai nina beda tapi ersada. Bagaimana kita sebagai Moria ibabai arah kata enda? Adi jumpa kita ras kalak si berbeda dengan kita, kai pertama penilaian dalam diri kita? Apakah ketika kita berbeda dengan orang lain, kita langsung menghindar? Mis lanai cakap meriah rasa, misi pedauh i bas kelompokta ras si debanna. Mari kita evaluasi pengalaman kita. Tapi belajar dari Kornelius dan Petrus, mereka tinggal di dalam satu rumah dalam pertemuan untuk menyatakan satu pengajaran yang benar dalam kehidupan mereka. Artina senina Moria kekelengen kami, perjumpan enda la semal, perjumpan enda berbeda, perjumpan enda sangat jauh enda jurang pemisah dalam perbedaan antara Kornelius ras Petrus. Tapi e, perbedaan e, adi sukat-sukatna si idah berbeda karena dunia yang menilai. Tapi antara komandan ras perberita si meriah di dalam Tuhan tidak ada perbedaan itu. Tapi justru sama-sama anak Tuhan yang memiliki sada kesempatan guna nggeluh i bas kebenaran Kata Dibata. Sama-sama anak Dibata si enggo ngaloken perkuah ate Dibata, si enggo ngaloken kekelengen Dibata. Enda mbabai kita gelahna i bas PA Moria enda pe, kita kerina Moria ipengasup ersada i bas kemalemen ate nggeluh, amin pe kita kerina pelain-lain. Dengan cara apa kita mewujudkan si pelain-lain e tapi kita tetap ersada? Labo arah gegeh ras kinilitenta, tapi erbanca kita ersada kerina karena pemahaman yang benar, nggeluh selaku anak-anak Dibata, nggeluh i bas kiniteken ras keleng ate Dibata si mengubah konsep berpikir kita. Jadi, kalau itu yang mengubah kita, tidak ada kepura-puraan dalam menerima orang lain yang berbeda dalam kehidupan kita. Tapi ise saja pe e, walau pe pelain-lain latar belakang kita, pelain-lain ka enda gegeh kengasupenta, la menjadi hal si erbanca la dat kita keriahen ukur ras ia. Tapi justru antara komandan Kornelius dan Petrus saling mengundang, artina lit je nilai-nilai saling menghargai. Nilai-nilai si make kesempatan itu berharga. Nilai-nilai kehidupan yang mereka miliki adalah tatanan kasih Tuhan si mpersadaken ras mpejumpaken ia. Adi enda akapndu si bangun i bas kegeluhenta Moria, ketika kita jumpa ras kalak si lain tapi berbeda dengan kita, yang kita ingat apa? Ipejumpaken Dibata aku ras ia, ia pe itimpa Dibata si seri ergana ras aku. Kai harus kulakoken gelah banci tergejap man bana? Arah ulih kinitekenku man Tuhan, ia pe gejapkenna si mehuli, ialokenna bas aku nari. Adi e akapndu palasta guna ncidahken ras nggeluh i bas kebenaren Kata Dibata e, kinitekenta e mbabai kemalemen ate man banta bage pe man kalak si deban. Dingen ermulia Dibata i bas perayakenta nggeluh, ncibalken dirita, ncibalken rananta, perukurenta man kalak si deban. E maka senina Moria kekelengen kami, i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda, sebagai bentuk diskusi, yaitu menyusun puzzle. I jenda lit telu langkah si babai kita arah bahan PA Morianta. Gelahna enda kari si pesikap, si ingetken pengurus Morianta gelah babana guntingan-guntingan puzzle si enggo sediaken termasuk karton ras lemna kerina, gelah i bas nulis rikutken arahan bahan nyusun puzzle enda banci terlakoken kita Moria kerina. Janah kai si tulisken kita e, karena kita bersiap untuk mengikuti PA Moria, pikirken, renungken genduari nari apa yang harus kutulis dalam potongan puzzle e si kulengketken kari sebagai wadah kekelengen antara aku ras kalak si deban, antara kalak si deban ras aku. Jembatan apa yang harus kubangun dalam diriku untuk orang lain, gelah teridah i bas pelain-lain si berbeda e, tapi kami hidup saling mengasihi. Pikirken, sikapken enda kerina, gelah baba keriahen ras kemalemen ate i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda. Mari siterusken, sirenungken, siperlengkapi tole arah bahan PA Morianta enda, gelah semakin dipercaya kita untuk memahami dan menjalankan firman-Nya, terlebih-lebih i bas kita ngikuti PA Morianta. Salam semangat, Tuhan Yesus memberkati, ertoto kita. I bas keleng atendu, Tuhan, i bas penampatndu, mbelin kal igejapken kami perkuah ate Bapa si menolong menopang kami. Ajar kami nggeluh menghargai perbedaan, membawa perbedaan satu keindahan dan kemalemen ate, cibalken keleng ate ras kinirsadan kami nggeluh i je. I bas Kristus sempurnaken Kam kerina si perluken kami, Bapa. Kami ertoto man bandu. Amin.